Lama. D acu ad d-tekkseḍ tura? D isekkimen, ata wagi yettekkes d isekkimen. D isekkimen, yay? Ih, atan yeqɛed. Ahni d-leqḍeḍ merra. Ahni d-leqḍeḍ akk, ad n-tesfurreḍ. Ad sen-ternuḍ ticcert d imxulaf. Ticcert, timiṭuc, tmeqla. Ad s-ternuḍ timellalin, ad s-ternuḍ timellalin. Sken-it-id kan. Ay yetteffeɣ-d d amxalef. D amxalef, d isekkimen, asekkim. Asekkim, atan dagi amack-it atan. Ṣafi, si d wagi d isekkimen. Wagi d-ittaken isekkimen, ha-t-a. Des asperges i s-qqaren s trumit, isekkimen. Des asperges. Mi wagi qeɛden neɣ ala? Bdan kan qeɛden. I wagi daɣ win dagi d alqaq. Wagi akk asennan-agi akk netta d tizifuɣen. Atan ihi d wagi d isekkimen, d waya. Wagi d wa. Atan ass-agi ḥefḍeɣ lḥaǧa daɣen. Ha-t-a. Yettekkes-iten-id. Isekkimen. D ibninanen, les asperges. Ah, walaɣ-ten znuzun-ten, amack-iten. Sersen-ten akkagi, wagi d isabaɛen, wagi deg spécial. Yettawi-ten-id yeznuzu-ten, d amɛic-is.